Izitshela amakhoshi ebhaya. Izitshela amakhoshi. Hayi nalomlela ejivuthu nalembisi. Madlamini. Abantwana babuya nini esikolweni? Khawutsho nkosikazi. Go John, andiyazi lento yabantwana. Kaloku bana lento yesifoni bahleli beyicofa mpela. Hayi ke, masibe sithi bayabhala nkosikazi. Kanene sekuqalisa ubhala. Akukaqalwa, subathethelela uthi wena kuqala ubhala. Akukaqalwa. Balibele lento yabo bayenza le. Athetha namakhongo kwesifoni. Kaloku yiliba basisayo nje. Iyabapasisa. Utshiwo nje. Utsho unjani kanti? Hayi wena. Yetsho uyayazi ba kule veki iphelileyo ndikhe nambona uthando lo apha ezantsi kwegadi. Nalo mntwana opha kwanyawo. Ndibathini ke ngoku? Kwapha. Hey, uthini nkosikazi? Undixelela into bona bayabhala. Benza ntoni pha? Njengoba bethanda ukuthi kumba babhizi ne-homework. Hayi John, hayi. Sundicaphukisa. Hayi. Ofike ndifuna inkomo mina Madlamini. Yona nto ndiyifuna yileyo. Inkomo zantoni John? Makuqale kuzinkomo phambi koba abantu bame phaya ezantsi kwegadi. Thetha nabo kaloku manje. Hayi. Andithi nguwe kufitshane ko? Nguwe uyise wabo. Nguwe uyise wabo. Ungathetha nabo. Ivuthwa ninayo nalembisa. Hayi. Ndivuthwa. Hayi. Ngebepheka kuba bebekhona apha abantwana ngoku kufuneka kupheke mina ngoku. Kaloku ndifuna isandla sakho nje mina. Jola. Hayi amathambo. Awasavumi ka lo mntakwethu. Nawe wandigqiba nje nguwe lo. Yo. Andiphangelela wena ngapha ezimani wangayithethi le nto. Hayi Jola wami ka. Iniqhego lawo. Yini madoda. Ndiyakuthanda simatho. Jola, sabona ngabantu. Senze izinto phambi kwabantu. Hayi. Kathi.